Hnub no tuaj txog liaj na, no coj zog tuaj cog liaj, ces cov zaug ntiav lawv twb tuaj ua ntej rau pem na, hnub no peb luaj liaj no ces phauj Paj Zoo tuaj nrog kuv cog liaj. Koj tsuas tsis hauv koj na. Av nkaus nkaus, taug ntsug liaj xwb na. Yog no ces kuv ho yuav mus na yom. Kuv los yuav tsuj av ib yam thiab ne yom. Tsuj av xwb na, haib tiag tiag li na. Txog ntawm liaj no ces nkaus nkaus na yom, nkaus ces hle ko taw liab xwb na. Ko taw Hmoob, tsis yog ko taw liab na, ko taw neeg xwb na, tab sis hle khau na. Yog nkaus nkaus na, hnub no ces pib cog na, twb ntaus tag tej no twb tsis tau cog li os, tseem tab tom cog hnub no xwb. Txoj kev cog liaj ces yeej zoo no na, mus ces av nkaus xwb os. Kuv tus ntxhais ces nws me me ces nws tsis hnyav ces nws tsis nplees ces nws rau puag pem na. Ho wb ces maj mam taug ntsug liaj, tsuj av nkaus xwb nej sim saib seb. Ko taw zoo li no xwb ne, zoo nkaus li ko taw twm xwb na. Maj mam taug ntsug liaj mus. Hnub no yuav lom zem heev na, hnub no yuav tuaj ua twm da hawv na. Hnub no mas ntshe phauj Paj Zoo tsis tau cog dua liaj li no na, hnub no yog thawj zaug thiab thawj hnub nws tau tuaj cog liaj na. Tsam ib pliag, tsam nws qaug liaj xwb na. Saib peb phauj Paj Zoo puas qaug liaj. Nkaus li ces kuv thaij li no nej saib xwb, txog puag pem mam li thaij nej saib dua na. Lom zem tiag tiag, phauj Paj Zoo nqhis kiag hauv liaj, av nyam tob heev. Tam sim no kuv los kiag hauv liaj no xwb thiab na. Nyam tiag tiag. Hnub no thawj thawj zaug coj nws tuaj cog liaj. Nej saib ob nws cog liaj cas. Haib tiag tiag, nyam tiag tiag li na. Zoo nkaus li tus ko taw twm xwb, zoo nkaus li cov twm tsuj av nkaus xwb tam no na. Pem na cov zog, hnub no ntiav tuaj, tsis tau cog kiag li na, tshuav no puag pem. Saum no yog teb pob kws os. No sab tom no yog ncauj ke wb tuaj na, tom no yog ncauj ke tuaj tom kev tsheb loj tuaj yom. No ces yuav cog liaj na, yuav lom zem heev na hnub no na. Ib xyoos tau cog ib zaug xwb na. No ces tawm los rau ntawm qhov hav qhuav zog lawm, ces tsis tshua nkos. Hnub no koj tuaj ua dab tsi os? Cog leej twg cov liaj? Cog peb cov ntag. Ua, puas yog? Tsis tau cog dua liaj los sim thawj hnub na, hnub no na. Hello, muab kuv tuaj thaij phauj Paj Zoo cog liaj nej saib. Mus tsuag tsuag. No na, cov zog ntiav tuaj na. Hnub no ces ntiav tau 17 leej no lawv tuaj nrog peb cog ib hnub seb puas tag os. No ces yog peb cov zaub nyuj, cov tau pub nyuj na. Peb cov zog thiab kuv tus niam laus thiab cov niam tsev nyob pem kuv niam laus lawv zog. Nej sawv daws tuaj lawm. Peb tuaj lig lig. Mas ib tuaj lawm. Wb tuaj thaij nej cog liaj ntag ha. Tuaj thaij nej cog liaj ntag lauj hnub no. No na, lawv twb cog puag pem los na. Tuaj, txiv laus muab tsis, txiv laus tsis tau tuaj na. No na, cog liaj na. Wb tuaj tsis pom es txiv laus neb yeej tuaj ua ke. Tsis tau pom tuaj. Ces kuv tus nus nqa kab rau lawv cog na. Ces no yog kuv niam laus thiab cov niam tsev nyob pem niam laus lawv zos tuaj noj tub nrog peb cog na. Kuv niam laus yog tus thib ob ntawm no, tus txaij no na. No ces tuaj nrog peb cog liaj na. No ces kuv ho yuav mus hloov khaub ncaws no, kaus mom tso mam li tuaj na. Tus ntxhais thiab phauj Paj Zoo nkawd twb puag pem lawm. No ces kuv yuav mus puag pem tsev teb tso na. Puag pem tsev liaj na. No ces yog ntawm lub hauv liaj kiag na, ntawm peb lub hauv liaj os. No yog tsev teb na, tsev liaj. Ces saum no yog teb qos ntoo los teb pob kws na. Sab tim no thiab peb cov teb pob kws na yom. No na, los lawv cog liaj puag nrad na. Hnub no tuaj cog ib hnub seb puas tag na. Sab kawg li os. Hnub no mas yuav lom zem heev na. Ib xyoos cog liaj ib zaug xwb. No ces yuav cog liaj na. Phauj Paj Zoo rov tom mus tim pem tsev na. Tuaj txog pem no tsis muaj xov tooj, xov tooj tsis muaj xom nyas. Tsis muaj xom nyas internet na, muaj ces xom nyas hu xwb na. No ces kuv yuav pais pem tsev liaj na. Yuav pais pem tsev liaj lawm. Tus qhov no sab tid nkos tiag tiag, ntawm no yog lub hauv dej thiab na yom. No yog ib lub hauv dej ntws sab pem los thiab. Ces nws yeej ntws txiav kev no ces qhov no yeej nkos nkos ne yom. Qhov no yeej nkos nkos thiab ces cog ua liaj li no ces qhov twg los yeej nkos nkos na. Ua liaj ces qhov twg los tso dej, qhov twg los tso dej ces yeej muaj dej tag na. Qhov no dej ntws na, qhov no yog dej ntws puag pem los. Ces kuv tsuj kiag dej xwb na. Dej ntws kiag puag pem pem los na. No ces kuv tus nyab thiab kuv cov lam thiab lawv tuaj nyob tim liaj no tau ob peb hnub no thiab na. Ntawm no yog tsob txiv duaj, ntawm no yog peb lub tsev rau taws na. No yog peb lub tsev rau taws. Thaum ub yog peb lub qub tsev liaj xwb tab sis mas muab rhuav ua lub tsev lawj tom no ces tom no ces muab los ua tsev rau taws rau khoom na. Tus me, tuaj lawm na. Hnub, koj ua dab tsi na? Koj zov me noob me ne? Neb mus puag nrad los? Ub, neb tuaj hab los? Liaj ces phauj Paj Zoo, wb yuav qhob noom tuaj txog ces cov niam tsev uas lawv tuaj nrog peb cog liaj no lawv cov me nyuam tuaj thiab ces phauj Paj Zoo nqa qhob noom faib lawv na. Saib phauj Paj Zoo yuav faib qhob noom rau lawv na. Ib leeg ib pob, ib leeg ib pob na. Ib co yog kuv niam laus cov peb tug, yog kuv niam laus peb tug, ho tus me me aiv nais ntxim lub ntawm no yog cov niam tsev uas lawv tuaj nrog peb cog liaj cov me ab na. Nej pem tsawg leej os? Nej pem tsawg leej os? Seem ces yog phauj Paj Zoo li na, phauj Paj Zoo tseem me me aiv tseem ntxim hlub. Phauj Paj Zoo li tag nrho xwb na. Yog wb tuaj tim tsev tuaj tsis tau noj tshais thiab os, wb tseem noj ib qho mov na. Noj ib qho mov tso mam li mus cog liaj na. Ces wb mus noj ib qho mov tso, noj ib qho mov wb mus cog liaj wb mam li yees peb lub liaj thiab mam yees cog liaj rau nej saib tias peb nyob teb chaws no peb cog liaj zoo li cas na. Lub caij no tab tom yog lub caij cog liaj tab sis mas twb yog hais tias no lig lig lawm es peb tsis laib dej ces peb thiaj cog lig zog xwb os. No na ces kuv pais noj ib qho mov tso, noj ib qho mov tso yuav pais cog liaj na. Ob niag nqa mov rau taw rooj ntawd xwb, ntshe ua nrog ob tug noj me me ntawd xwb na. Ne poob ne, koj paub qhob noom poob ne. Mov na, tuaj txog ces noj tshais tso. No noj mov puas tau tsau lawm? Noj tsuag peb pais ua teb. Cas tsis noj taug kev tuaj. Maj mam noj. Kuv tsis noj, neb kav tsij noj xwb kuv mam thaij ne. Noj mas. Noj mov nplaum ntsw maj xus los qab li qab. Noj tau tuag tuag sem los qab li qab lawm. No na yog lawv lub tsev teb os. Ces tej no lawv tej hav pob kws nam no yog lub liaj cov zog tuaj cog tuaj nrad. Koj cog liaj puas zoo cog? Tsis tau cog liaj li, cog zaum no yog thawj zaug na. Puas zoo cog heev thiab? Tuaj nqis hauv liaj. No yog yub kab, tab tom daws daws yub kab na. No na, cov no yog cov tuaj nrog peb cog na, twb cog puag tod los lawm, cog puag tod los txog puag nrad los yom, cog puag nrad los tab sis tshuav ib yav qab no puag nrad tsis tau cog, thiab cog qhov no nce tom txog pem mam li cog pem nqis hav rov qab los. Thaij Paj Zoo cog liaj, thaij zaug cog liaj na. Txawj lawm, thawj zaug xwb txawj lawm. Thawj zaug xwb sis txawj txawj cog liaj lawm. Txawj txawj cog ntag. Nrhiav cov niam pog lawv ua liaj. Ua liaj ces nyab ua su ntau. No ces yog kwv tuam nyab thiab kuv niam laus lawv thiab cov niam tais thiab na. Wb tuaj tom qab ces wb poob qab tas li. Zoo cog loj li. Thiab tom ces yaws hlo xwb. Yog. Es koj cog koj kab koj mus xwb no. Li ntawd mas. Cog liaj na, kho siab tshaj plaws li os. No ces yog cov zog zom ntias tuaj na. Tej no ces yog twb cog tas, tshuav tej tsis tau cog no. Rau tom no. Rov qab los txog koj lawm. Rov qab thawj los txog koj lawm. Li mas, pab kom tshab tod. No yog kuv niam laus tiv tej ntawm no ha. Tus yuag es luag kiag kaus hniav, tshuav tug kaus hniav dawb. Tus no yog tus yug, kuv tus yawm laus tus yug tas zog. Luag soj. Koj saib cog liaj os na, ob tug kaus hniav dab huv tuaj. Wb yeej poob qab os, paub tag tias wb poob qab os. Wb yeej poob qab os, wb tuaj tom qab ces wb yeej poob qab os. Yog wb xub tuaj ib tsis poob. Lawv cog liaj ceev kawg, wb tuaj tom qab wb poob qab poob peb zoo. Wb kab poob poob ntawm no lawv twb nto hawb no tag lawv twb mus tau hawb tshiab, wb tseem nyob hoob qub xwb. Tsoom phooj ywg, cog liaj kho siab tiag tiag na. Wb cov su twb tsis tau ev tuaj, niam mam ev. Es niam mam ev tuaj na. Niam tias niam tuaj no ces niam mam ev tuaj no, twb tsis tau ev tuaj lauj. Kuv mam li hu rau niam.